Етӗрне районӗнчи Ленинская искра хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх продукци туса илессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Лапракассисем, сӑмахран, пӗлтӗр пӗр ӗнерен 8 те 920 литр сӗт сунӑ. Ку вӑл районти чи лайӑх кӑтарту. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре ҫакӑнпа Алена Артемкина корреспондент вырӑна ҫитсе кӑсӑкланчӗ. Мария Фадеева Лапракассинчи сӗт-ҫу ферминче 47-мӗш ҫул дояркӑра вӑй хурать. Кунта ӗнесен сӑвӑмӗ яланах аван пулнине палӑртать вӑл. Витере тирпейлӗх хуҫаланать. Таса чухне ӗҫлеме те кӑмӑллӑ-ҫке. Мӗн ӗҫлеме килсен хӑнӑхан ӗнтӗ тирпейлӗхе. Хӑнӑхатпӑр та, хуҫа та ыйтать пиртен тирпейлӗх. Хуҫа ыйтмасан тирпейлӗх пулмасть, вӑл питӗ лайӑх ыйтать. Япӑх темест хуҫа ответственный. Пиртен ҫирӗп, вӑл ҫирӗплӗх ыйтмасан сӑвӑм та пулмасть пирӗн. Фермӑра 410 ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Вӗсенчен 183-ӗшӗ сӑвакан ӗнесем. Дояркӑсем вӗсене ятарлӑ турапа кунсерен тасатса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ массаж туни те пулать. Сӑмах май, ку сӑвӑма ӳстермелли мелсенчен пӗри. Ӗнесем тасатнисенчен те вӗсене хырчӑкласан тоже усӑ явӑна сиссе канлӗ уже ҫынна та мунча кӗрсен шӑнса канать, вӗсен те ҫавах, наверное. 8920 пӗрене пуҫне. Фермипе пирӗн кунта халь тӑватӑ группа, виҫӗ группи тӑхӑр пинтен иртсе пӗрин хырмайлӑ ҫавашкал. Унччен фермӑра дояркӑсем ӗҫе килсен кӑна ҫутӑ ҫутнӑ. Халӗ кунта талӑкӗпех электричество сӳнтермеҫҫӗ. Ҫакӑ выльӑх сывлӑхне ырӑ витӗм кӳрет. Ҫавна май сӑвӑм та ӳсет. Дояркӑсем кунта икӗ сменӑпа тӑрӑшаҫҫӗ. Виҫҫе иртсессӗн ҫитетӗп. Ну, эп анчах мар, ытти дояркӑсем та ҫитеҫҫӗ пирӗн сменӑсем. Потому что хам ӗҫе ӗлкӗрес тесе иртерех килес килет ман. Инесене отход ҫитарас килет ман. Ҫав сӗтне нумай паччӑр вӗсем. Сакӑр доярка эпир. Пӗр группӑпа 49 пуҫпа икӗ доярка ӗҫлет. Ман сменщица пур, Лида ятлӑ. Ӗнесене кунсерен витаминлӑ апат параҫҫӗ. Вӑтамран пӗр пуҫран талӑкне 25 литр суса илеҫҫӗ. Выльӑха хӗл каҫарма утӑ-улӑмпа тыр-пул туянмаҫҫӗ. Ҫӑвӗпе хуҫалӑхра хатӗрлени те ҫителӗклӗ. Ӗнен сӗчӗ чӗлхи ҫинче теҫҫӗ. Сӗт нумай сӑвас пулсан лайӑх апатлантарас пулать ӗнтӗ. Халь эпир кукуруза силосӗ, комбикорм, дробина, патока, добавкисем парсах тӑратпӑр. Кунта ӑратлӑ ула ӗнесем тытаҫҫӗ. Вӗсемпе 30 ҫул ытла ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ. Пӑрусене илме Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен те килеҫҫӗ Лапракассине. Ӗнесене пӗтӗлентерессишӗн Наталья Садовникова яваплӑ. Ҫӗр ӗне пуҫне 96, 98 пӑру илетпӗр. Искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентеретпӗр. Вӑрлӑхне госплемран илсе килетпӗр. Чиперех ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ленинская искра хуҫалӑхри тепӗр ферма Хурамалӑх ялӗнче вырнаҫнӑ. Унти 303 пуҫран 117-шне сӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр пӗренерен 6 пин те 800 ытла литр сӗт илнӗ. Ку 2018-мӗш ҫултипе танлаштарсан 700 литр нумайрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.